di Teresita Maniti, Rosemary Punsalan. Special intention, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ditz and Ita David and family, Father Raymond Reyes, Hajing family, Amelia, Julie, Chloe, and Jude, Ning Torres, Gemma Numba, Ariel, Josefina, and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, Emerito Barrera, Highline Builders. For successful exam, Joshua Ashley Panlilio. Para king anibersaryu ding magmasusi king karelang ordinasyun, Reverend Father Reynaldo Cruz, Father Alex Dizon, Father Conrado David, Father Fernando David, Father Sotero Yutuk, Father Pedrito Sichon, Father Juan Danilo Dizon, Father Eli Dizon, Father Edgar Panlilio, Father Ramon Torres, Father Rafael Sedek Paras, Father Homer Policarpio, Father Lindon Valenton, at Father Ronnie Cao. Para king malalagwang kapaldanan da ri Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Pat Ahos, Rolly David, Rosario D. Morocot, Carmelo Fajardo, Father Rolando Lopez, Jeronimo Lazaro Jr., Eliza Rain Tulio, Celia Lagason, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Monica De Leon, Charito Obsequio, Virgie Sumawang, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, at Joy Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Bienvenido, Patrocinia, Paul, Johanna, Jesus, Priscilla, Emily, Juan, Rosario, Mercedes, Pedro Sr., Baldomiro, Manuel, Miguel, Felicissima, Domingo Sr., Alfredo Sr., Domingo Jr., Lisel, Magno, Cleotilde, Don, Roberto, Juan, Josefina, Aurora, Anacita, Jerry, Alejandro, Kervin Jan, Leonor, Josefina, Father Marius, Monsignor Damaso, at ding baldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Mayap a abak kekayu ngan pu. Good morning. Ting mikakapatad, ba tayang abebeng matampang a pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, aminan tala pa't sisyan ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Mimina kami at papagal, uling kulang ke kapanaligan, Ginu, pakalulu. E mi atutuklasan ing kapaynawan, uling kulang ke pamagaral keka, at e bisang mamusan king paud mu, Kristo, pakalulu. Dimut ke pamamuri king lagyu mung banal, uling kakalingwan mi ing kekang kalam, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, panayan ming makakayap nang upayang Kristong Anak mu. E ke sana masisira lub, pauli ning kekaming kainan, kabang magsadya kami para king kayang panyatang. Papanatilian mu ke sanang matatag king lugud mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kaninu ya malyaring apakilimpi ing Dios a banal? Atin pa waring aliwang anti ya? Talanga kayu banua, ninu ing linalang karing akakit yung batuin? Ya itang karela tatayid lulual anting kawal. Balu na nung nu la anti karakal, at ausan ne ing balang metung king keyang lagyu. Uli ning degulan na ning keyang upaya, kapilan man karela, alang mawala metung man. Israel, bakit ngeni tututul ka king ing Ginu e na la balu ring problema mu, o ala yang masabal king hustisyang mangayintulid keka? E mu wari balu, e mu pa wari dimdam. Ing Ginu ya ing Dios a alang kawakasan, ya ing linalang king meto sikluban. E ya mapapagal, ni e ya matitikal man, ala metung mang malyaring makatalastas king keyang isipan. Pasiknangan na la ring mainalub, at dirinan kapasnawan ding mapagal. Agyang ding kayanakan mimina la, ding kayanakan mangabual la. Dapot detang manalig king Ginu ban pasaup, manakit lang bayung sikanan, sulapo lang makipakpak anti ring agila. Mulayi la dapot e la magal, umakad la dapot e la mina. Ing amanu ning Ginu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian me ing lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sa kakalingwan. Ing sabla kung kasalanan, keya pepatawaran, at king sabla kung sakit, pepakayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kaku. Malunusan ya at malam ing Ginu, e ya agad mimimua at tapat ing lugud na. E na katamu papatulan, agpang king depat tang kasalanan, ni ablasan man agpang karing kekatang dewakan at kamalian. Lawen yu, ing kekatang Ginu, datang yang mitmung upaya, pasalan no ring mata ra ding kayang talasuyu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. King oras a ita, nganang migsalitang Jesus, "Lumapit ko kanaku, ikong sablang mapagal na't mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan. Pusan ye ing paut ku at magaral ko kanaku. Pablasang mamu ku at mababa lub, at makatuklas kayung kapaynawan. Mayanyang idala ing paut ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Magandang morning. Mga ilang taon na po yung lumipas, no, sa aming batch, kaming magkaklase mga pari, kasi regular kaming nagtitipon, nagsisharing, no. Isa po sa mga pagtitipon namin, pero ano na 'to, ilang taon na yung nakaraan. Nag-sharing kami para kumustahin ang isa't isa. Mayroong nag-share sa amin na yung kagad napapagod sa gawain sa parokya. Na, ibig sabihin parang nawawala ng energy, na, yung energy level sa pagmimisa, pagpunta sa mga may sakit, sa pastoral works, no? Parang nawawala ng gana, no? Ako naman noon, sabi ko, "Magana naman." Kaya lang pagod kasi ang daming schedule. Pero isang tulog lang, isang pahinga lang, ayos na. At naisip ko po yun, medyo mabigat pag, mas mabigat pag ganun, parang nawawalan ng gana sa mga ginagawa. Parang nawawalan na ng sigla sa pagharap sa mga responsibilidad. Para sa akin, kung yung pagod natin sa buhay, eh, isang tulog lang okay na, ibig sabihin hindi problema yan. Kung ang pagod, isang malamig na tubig lang, ayos na. Ay, okay, lalong okay yan. No, kung pagod ka lang, pagod lang, tapos mamasyal ka lang, tapos wala na, okay yan. No? Pero pag kahit pasyal, nandun pa rin ang problema, mabigat pa rin, kahit ilang tubig pang malamig, kahit tulog pa, eh, kung minsan di ka pa nga makatulog dahil sa mga problema, dahil sa mga iniisip, parang yan ang mga mabibigat na problema. Yan ang mga problema, yan ang mga mahirap harapin, no? Kaya siguro ito yung dama ng Panginoon sa ating ebanghelyo ngayon. Yung mga nabibigatan, yung mga napapagod sa buhay, na hindi masolusyonan ng tulog, hindi masolusyonan ng pasyal, hindi masolusyonan ng malamig na tubig. Ang paglapit sa Kanya, ang pakikipag-isa sa Kanya. Kaya napakahalaga po sa atin ang pagdarasal, ano, ang ating mismong personal prayer life, na hindi lang yung talagang yung humihingi lang tayo ng pabor, gusto mong pumasa sa exam, gumaling sa iyong sakit, o kaya makapag-abroad, makapag-asawa. Hindi lang naman ito yung prayer eh. Para sa akin talaga maliwanag ang prayer ay, ang pagdarasal ay binababad lang natin ang sarili natin sa presensya ng Diyos. Ang pagdarasal ay ang mismong inilalagay lang natin ang ating sarili sa kandungan ng Diyos. At sa kandungan niya, sa kamay niya, doon natin mararanasan ang tunay na kapahingahan at kapayapaan. At naniniwala po ako, ito yung mismong sinasabi niya sa atin dito sa ating ebanghelyo. No? Kaya ito po yung ugaliin natin na sa pagdarasal natin, ito, ilagay natin sa ating kaisipan, sa ating kalooban, na inilalagay natin ang ating sarili, ibinababad natin ang ating sarili sa presensya at sa mismong kandungan ng lumikha. Sa Kanya, tunay nating maranasan ang tunay na kaginhawahan at kapayapaan. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa painuman kahilingan, sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing maglakbe libutan ning kagutgutan ning yatu, para king Papa, ding kekatang obispo, pari, madre, at sablang magobra para king panyatang ning kayarian ning Dios, manalangin ta king Ginu. Para karing sablang bansa, matipun la sana king kayarian ning kapayapan at hustisya nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Para king kasnawan ding kalulu, ikatula ring ating kapanandaman, at ikaligtas ding malulupig, manalangin ta king Ginu. Para kekatamu, libutan ning tula at lungkut ning bie, parati ta sanang pag-imbutan ing panyatang nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, mamikabus kekami, ibat karing tanikala ning pamikasala, mitmung tula ke sanang manaya king panyatang na ning king ligaya ning kekaming talapangatbus. Potang ibulalag na na king yatu ing upaya mu't lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaluguran patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Ing siwala kukulisak na, isadya ing dalan ning Ginu, itulid yu ing dalanan na, datang ya ing kekatamung Dios. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Pamakilaban mapupus na, ing bulag pamanakit na la, ing magnat makaramdam na la, ing pile teterak ing tula. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang ing ain a yampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang manatiling sakripisyu king kekang kapurian at maging tune mi yang kapasalamatan at kaligtasan. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaup kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na. A ngeni paninayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, garalit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu ipapasiag mi ya, ing pangasubli mung mebie pagsayan mi ya. Manenaya ke keka king pangakung panyatang king kawakasan ning panaun. Manaya ke keka, manaya ke keka. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ing pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaup king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Pu mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot utus me ing amanu mu, kumayap na. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, idala na sana kekami niting Eukaristia ing dibinu mung saup. Ikabus na kami karing kekeng kasalanan at sadya na kami para king aldo nang kebaitan ning kekaming Talapangabus. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ning kapagmasusyan tamu, meta na king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a oras kekayu pu, dakal a salamat, magandang araw, marami pong salamat. Gigising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Gigising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Panahun na, kapatad, migising ka, ing kaligtasan mu malapit na, malapit kesa kanitang minuna, minuna kang sinalpantaya, ing santa tayi nang daklutan, ing pasada na rin ing labanan, kalungkung keba ing ginutan, at miyanib king keyang kayarian. Gigising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Gigising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Doming, happy birthday. Doming, happy birthday.